Kwplaisa Kaitorni mung lobjak thung, tei khajani Khristoni takhuk tei bukhuk songno chibai yapharo. Haino hai Kaitorni kokno sanani uansukjamani wngkha, Phola bai kubui bai Kaitorno suri di. Johon kothoma kaham, berem 4, bwtang 24. O thaio swijak tongo, Kaitor le phola se, aboni bagwino bono surinairok phola bai kubui bai khe ma suri thai. Belai belai khe nangmani kok, Christian rok, Subrai Jisu Khristono poito khlainairok, kubui Kaitor sabo soi mannairok, Subrai Jisu Khristo eba khe kwthar Kaitorno phola bai kubui bai khe ma suri thai. Chini Kaitor wngkha phola. Bo belai khe kwthar, belai khe kwplai, belai khe chwngsasa, belai khe kaham, belai khe kubui wngmani bagwi bono poito khlainairok, Subrai Jisu Khristono hamjaknairok phola bai kubui bai khe ma suri thai. Phola bai kubui bai khe bono ma lob thai. Phola bai kubui bai khe Kaitorno ma bori thai. Tumungno phola bai kubui bai khe Subraiyung Kaitorno lob kha hwnkha hwnkhe, Subraiyung Kaitor tongthokjago. Subraiyung Kaitor nono ano belai khe hamjaknai. Aboni bagwi belai belai khe nango chwng Christian rok, bwrwi phano wngthung, chwla phano wngthung, sikla phano wngthung, eba khe bura buri phano wngthung, chakra phano wngthung, Subrai Jisu Khristono eba khe chini kwplai Kaitorno phola bai kubui bai ma suri thai. Bwkha srai srai khe, muchungma bai khe, kubui bai khe Kaitorno ma lob thai eba khe ma khulum thai. Obai wngkha hwnkhe pholao chwng taibo hamari mannai, Kaitorni chwngsasano chwng nugwi mannai. Aboni bagwi phaidi khajani Khristoni takhuk tei bukhuk song, chwng phola bai kubui bai Kaitorno lob laiano. Chwng a kubui Kaitorno se khulum lai tongo. Chuknohao chwngsasa khe lobjagwi tongnai a kwplai Kaitorno se chwng lobwi tongo. Chwng o swngcharo tabuk tongmani ba, chwng o swngcharo tongtwtwino Kaitorno chwng lobnani nangnai. Tamoni bagwi hinkhe Kaitor khe phola, bo bebak jagaono tongwi mano. Chwng chuknohao je jorao sogwi yano, eba khe chuknohao je jorao chwng tongwi yano, aphuru bo chwng Subrai Jisu Khristo eba khe chini kwplai Kaitorno lobwi mang tongnai. Phaidi chwng Subrai Jisu Khristono eba khe chini kwplai Kaitorno phola bai kubui bai khe lob laiano, suri laiano, kubui sakhi rwmani bisingtwi khe bono chwng bori laiano. Kaitor o kokthaini bisingtwi jottoni sakao hamari khlaijathung. Amen.